kohtumise alguseks valmis. Vändris loomulikult oma rohelistes särkides ja sinistes Tartu Tammeka nende vastu. Kõlab kohtumise avavile. Aga blokeeritakse see löök. Otsitakse uuesti Narusoni. Narusoni hea läbi sööd tuleb sealt ja sealt on kohe võimalus ka ja väga-väga napilt läheb sealt see löök mööda. Karl Tammejorg löögi autoriks ja selle mööda. Aga nüüd on minemas juba siit Vändra ja Peips palliga toob siit rünnakule kaasa ka Saaremetsa. Saaremets lükkab siin alla ja sealt on löögi võimalus ja seal on 1-0 ja asub Vändra Vaprus seda kohtumist 1-0 juhtima juba 6. minutil. Kas tabasin õigesti, et oli see Mihkel Jürgenstein, kes selle värava lõi? Igatahes Vändra on 1-0 ees ja kasutavad oma teise võimaluse selles kohtumises ära juba nii varajases faasis. Nii et koduvõistkond 1-0 peal. Siit näeme väga hea teeltööd. Siit Peipsi poolt vasakult pall Saaremetsa poolt sisse ja jäeti sinna tagumisse posti vasaku jalaga tagumisse posti väga täpselt. On Maardu hakkanud siin viimasel punkte kaotama. Vaatame ära selle rünnaku siit Vändra poole pealt enne kui sinna tabelisse rohkem süübime. Ja tagumispostis on siin väga hea variant kohe tekkimas. Peips lööb peale ja Kiider tõrjub. Praegu seisuga mitte kõige parem nädalavahetus Tartu võistkonnale. Aga milline läbi sööte, siit on võimalus ja jätab löömata. Jätab löömata hetkel sellise šantsi ja Karl Tammejorg ära selle karistuslöögi. Ja tuleb värava peale ja püüab selle palli kallasta. Tundub, et kallasta ennetas seda lööki, oli seal kohe ta instinktiivselt sinna ette posti liikumise. Väga hea pall. Väga hea pall on siit ikkagi Martin Pärn selle palliga saab. Ja hea sööd sinna värava peale ka ja Kiider teeb kena tõrje. Maarduga siis midagi lihtsalt seal ka kindlasti ees ootamas ei ole. Ja see tõttu aga vaatame ära siit selle olukorra ja ei lähe hetkel omasid. Saaremets vasakule äärele. Saal otsib kasti seal palli ja sealt jääb see pall mängu ka, aga Peips. Kui hästi liiguvad siin Vändra mehed palliga hetkel ju vasakus äärde siin. Kaitsepositsioonile korra jõudnud Peips otsibki kohe läbisööduga Saaremetsa. Saaremets tuleb ja võetakse maha. Ja penalti. Ja tuleb penalti. Kiiderv võtab siit Saaremetsa maha ja saab siit kollase kaardi ka. Ei ole seal Kiiderv selle otsusega üldse rahul. Näeme veel siit kordusest. Vaatame, kas siit on näha seda kontakti või mitte. Tundub küll, et Kiiderv saab seal selle lööb toimuda saab. Ja lööb ära. Ja lööb ära Vändra 2-0 ees 39. minutil. Martin Pärn suudab realiseerida penalti ja lööb, kas võiks öelda, üle pika aja, aga temasuguse mehe jaoks võib-olla küll viimati lõi siis. Esimese poolel kollase võtsid, läks väravat Kiidervele selle penalti pea eest. Aga vaatame ära nüüd selle situatsiooni, kus on tulemas Jürgenstein kasti ja Kiider tema vastas, tuuakse pall sinna värava alla. Jürgensteinile tagasi, aga vaid nurga löök tuleb Avila poolt nüüd siin esimese posti. Oi, kohtlikult, väga napilt jääb siit puudu. Kas oli see, kui õigesti jäi mulle silma, siis kas oli see vaheaja järel, kui nüüd siin Pärn paneb, oi, millise läbisöödu. Jürgenstein tuleb palgasti ja ei lähe ja oi, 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 oi. Olles Premium liiga kohtumises, kui tehakse siin küll viga, aga on siin hetkel edu Tammeka kahjuks. Ja vaatame, mis värvi kaart nüüd taskust tuleb, kui võetakse siin Peips maha. Tundub, et on see punane ja nii ongi. Ja siin lõpeb Karl Läänelaidi jaoks tänane kohtumine 64. minutil. No milline läbi sööd siit? Lasi kohtunike mänguga jätkata, sest pall Vändra käes ja siis lõpp. Söödu arsenal nii luksuslik ei ole. Alles pikema kätte ja Pärn väga hästi jätab selle palli. Hea suhtlus siin hetkel Vändra meeste poole pealt. Ojal otsib palli alla Peips ja kas lõpuks saab oma väravasid täna kirja või mitte? Ja ei saa. Ja ei saa. Kasutada hästi. Pärn nüüd pakub, alles pakub ja hästi kombineerivad siin Vändra mehed ja jõuavad nende söötudega, osavad sinna kasti. Avila ja lööb ja Kiider tõrjub ja taas.
Mõttus tagumisse posti, aga seal on mehed ees. Mehed on ka ees järgmisel löögil. Ja see jääb ka kohtumise viimaseks momendiks. Vändra Vaprus võtab siit 2-0 võidu Tartu Jõtka Tammeka U20 ühe vastu.